Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan eene Wand. Hey, komt ran met mie! Hia räd wie äwa, woo wie kjennen met Gott derch daut Läwen ranen. Met junt es Eduard Giesbrecht. Ekj weet wuahan. Welkom, leewe Frind. Welkom to dit Program Ekj ran. Welkom, Heidi. Uk welkom, David un Sieglinde. Dankscheen. Daut es scheen, vondoag äwa de Gowen un de Talenten to räden. Oba ekj kjan eene Mejal, see haft de Gow, met Kjinja omtogonen. See haft de Gow, Sindachschool to leiden un met kjliene Kjinja to spälen. Kjliene Kjinja komen no äa no de Schoot jerant, wellen doa bowen sitten, wellen met äa toop sennen. Un wan see Kjinjajeschichten en de Sindachschool vetalt, ooda irjentwua, wua see dee vetalt, Kjinja horchen äa too un sent interessieet. Un dee paussen emma opp, waut see vetalt. Oba nu es een Trubbel. See sajcht: "Nä, ekj well daut nich doonen." Un de Kjoakj woat äa jefroacht, aus see nich kunn Sindachschoollierarin sennen, un see sajcht: "Nä, ekj well daut nich doonen, ekj well nich Sindachschoollierarin sennen, wäajens", na, fruach, wäajens waut nich? Na, dan kaun ekj nich soo väl Tiet met mienen Jung toop sennen, sindach soo owens, wäajens dan mott ekj mie aul reed moaken fa Sindach, no, ekj well daut nich doonen. Un doano, waut see doano sajcht, äare Frind kjikjen funny opp äa, wäajens see sikj dan een bät kjinjrich deit, een bät aundasch es, wan see met de Kjinja toop es. Soo, see haft aulahaunt väajejäft, jiedet Mol waut du äa frajchst, finjt see waut aundret ut, wäajens waut see daut nich well doonen. Bat see een Dach soo wiet kjemt un sajcht: "Daut es nich miene Gow, ekj sie doatoo nich to brucken, ekj woa daut nich doonen." Un daut wia fa mie, waut mie sea wee deed, wäajens ekj see daut soo, Gott haft äa de Gow jejäft, wan see nu sajcht: "Daut es nich miene Gow", woo kjenn wie äa halpen, woo kjenn wie äa daut dietlich moaken, daut Gott daut en äa nenjelajcht haft? Woo kjenn wie weeten, waut onse Gow sent? Woo kjenn wie weeten, waut miene Gow es? Ooda woo ekj docht doaraun, aus ekj een Kjint wia, aus ekj een kjliena Jung wia, ekj wull Footballspäla sennen. Ekj eewd soo sea aus ekj kunn, daut ekj wull soon Ronaldinho woaren, ooda soon gooda Footballspäla. Un, oba wan jie mie kjanen, miene Frind, waut mie kjanen, dee weeten, daut miene Feet, dee moaken daut nich gaunz met, toom Football spälen. Soo, ekj hab leewa waut aundret, waut ekj miene Gow seenen, daut es Äten moaken. Oba woo kaun ekj daut weeten, daut ekj nich Footballspäla saul sennen, sonda daut ekj veleicht kaun Äten moaken? Woo kaun ekj daut weeten? Na, ekj jleew, daut ieeschte sell wie, daut wie nich vesieekjen daut to sennen, waut ons veleicht, waut wie von irjentwäm aunjeseenen haben, waut aunjeseenen es, daut wie daut wellen sennen un dan daut aufsajen, waut wie werkjlich sent. Wie haben veleicht een Idol ooda een Ideol, waut daut dee es. Oba daut sent meist emma berühmte Menschen, besonda wan maun junk es, sent daut berühmte Menschen, un soo aus dee mucht ekj woaren. Jo, soo aus dee Sinja, soo aus dee Footballspäla, soo well ekj sennen. Jo. Un välmol waut doa oba jewäsen woat, besonda, soo aus see dan sennen wellen, es je bloos, un ekj wudd sajen, daut Sindachsche. Bloos de baste Tiet von äa Dach, daut woat jewäsen dan. Jo, daut Sindachsche, daut baste Tiet von äa Dach woat doa jewäsen. En Werkjlichkjeit kjanst du dän Mensch goanich. Un wan du dan wurscht met däm toop sennen, wan maun sajcht, soo em Krauns, vetalen, dan wurscht du sajen, jo, dee es mie nich mol sympathisch, ooda? Daut es nuscht waut. Jo, daut, wan maun sikj een Bilt aunstalen kaun, irjentwäa doch, nä? Jo. Soo, woo kaun ekj, ekj weet eene Sach, waut ekj nu nich mott, om to seenen, waut miene Gow es, daut es opp aundre kjikjen. Jo. Woo kaun ekj dan äwahaupt weeten, waut miene Gowen sent? Ooda woo kaust du weeten, waut diene Gowen sent? Ekj wudd jleewen, von een Wajch en mien Läwen kaun ekj daut seenen, daut daut een Prozess wia von Tiet. Wan maun sajcht, ekj jleew, jieda eena es een bät soo, hee mucht soo aus de aundra sennen. Dan mott hee, kjemt hee bie dän Punkt, wua, ah nä, soo sie ekj oba nich. Daut es fa mie too aunstrenjent, mie soo daut to benämen fa soo lange Tiet. Soo dan aus ekj de Gow hab, nich? Soo, ekj jleew, daut es een Prozess. Un wan eena sikj unja Gott sienen Wellen stalt, dan kjemt daut fa die, soo to sajen. Es daut nich een bät soo? Jo, daut es, aus ekj junk wia, dan wist ekj jo nich, daut ekj kunn Footballspäla sennen, ooda daut daut nich wudd schaufen, daut wist ekj dan noch nich. Oba dan haft Gott mie doa aunjewäsen. Ooda waut wurscht du noch sajen? Ekj denkj uk, Gowen ooda Talente ooda daut, waut maun haft, daut es niemols soo aus bie däm aundren. Maunchmol well maun emma soo sennen aus de aundra es. Ooda maun, oba daut, waut Gott eenem jejäft haft, ooda waut Gott jiedem Mensch jejäft haft, daut es gaunz perseenlich. Jieda Mensch es fa irjentwaut jebuaren ooda haft, daut es eene, daut es aus Natua ut aul eene Gow. Un ekj denkj, wie sent maunchmol soo sea zentrieet, ooda wie wellen soo sea sennen, ooda wie wellen dee Gow haben, waut de aundra haft. Oba jieda von ons haft eene natieeliche Gow, waut Gott selfst aul von Jeburt aun en ons nenjedonen haft. Un daut es foaken waut gaunz butajeweenlichet. Jo, un daut waut well Gott bie ons bennen wiesen. Un ekj jleew, foaken woat eena de Gow goanich werkjlich aun. Dan sent dee denkjen, waut es miene Gow? Dan gonen see derch dän Dach un see säajnen Menschen un sent frintlich. Ooda bäden. Horchen too un nämen daut met, waut de aundra dän sajcht, un bäden too soo äwa. Un näakjstet Mol sent see opp Jugendstund un sajen, waut es miene Gow? Aha. Jo. Un en Werkjlichkjeit es de Gow soo en an bennen, jo, daut wan see Gottes Kjinja sent, dee komen bloos rut. Meistens automatisch, wan de Heilje Jeist en dän bennen wont, dan schauft de Heilje Jeist en an un daut kjemt rut. Jo. Un du weetst et nich mol. Un en Werkjlichkjeit es Oswald Chambers en däm Buak, waut hee en Devotional jeschräwen haft, sajcht daut maunchmol, bäta noch, du woascht et nich mol enn, woo du aundre Menschen säajnen deist. Meist dan es de Säajen noch jrata, aus wan du woascht daut enn woaren, waut du met deist. Oba waut es nu eene Sach, wan ekj weet, ekj hab eene Gow? Toom Biespel, wie aula weeten, David haft eene Gow toom sinjen. Waut wan David nu wudd sajen, von vondoag bat morjen, ekj sinj kjeen Leet mea, ekj doo daut nich mea, ekj woa daut nich mea, ekj näm nich mea eene Jittoa enne Haunt. Waut es doa dan fa eene Sach? Sajcht de Bibel doatoo waut? Dan es eene Gow veloaren jegonen. Oba waut sajcht de Bibel doatoo? Doa es eene Jeschicht, Jesus vetalt en Matäus 25 von 14 bat 30, kjenn wie daut läsen. Doa wieren dree Mana, dän äa Chef ooda dän äa Hechsta, dee muak eene Reis un gauf jiedem von däm waut Jelt. Daut, David toom Biespel gauf hee 5000, Sieglinde 2000 un die gauf hee 1000. Mie daut weinichste. Jo, die daut weinichste. Un no eene lange Tiet kjeem hee wada trigj. Un David haud von 5000 haud hee 10 jemoakt. Sieglinde haud von twee vea jemoakt. Un du haudst diene 1000 bloos begroft. Wiels de latste ooda de dredde, dee docht, hee wia soo kluak, daut hee daut, waut sien Chef am jejäft haud, daut wia am soo väl wieet, ooda hee docht, däm Chef woat daut soo väl wieet sennen, daut ekj daut begrowen woa. Ekj woa nuscht doamet doonen. Un de Chef, dee wia soo bossich äwa däm, dee säd: "Nemm diene 1000 un brinj dee däm", aulsoo daut woat nu David sennen, waut daut mieeschte Jelt, waut daut Dobbelde jemoakt haft, aulsoo dee 10.000. Un soo es daut maunchmol em Läwen. Jieda von ons kjricht waut, waut wie doamet doonen, daut entscheid wie selfst. Jo. Oba wuarom begroft hee daut? Nich es soo, hee begroft daut, wiels daut wia een Risiko. Jo, daut, hee haud sea Angst, jo. Jo, wiels wan du daut Risiko nich engonen west un doamet schaufen west, waut Gott die jejäft haft, jo, dan es eenem soo, okay, ekj woa daut leewa begrowen, waut ekj weens goot. Oba kjikj mol, woo väl maun veliest. Soo, dee, jo, nich dit, woo väl maun veliest. Waut du ieescht aum Aunfank, de Jeschicht, waut du ons vetalt hast von Carina, es daut nich daut, waut see jedonen haft? See haft daut begroft. Jo. Daut daut veleicht nich wudd veloaren gonen. Oba woo väl bäta es, wan see daut wudd brucken un doaderch wudd see veleicht väl mea Gowen entdakjen, ooda uk soo aus du sajchst, nich mol enwoaren, daut see dee haud, oba dee wudden doa sennen. Ekj denkj uk, wan maun siene Gow brukt, dan es daut soo automatisch, daut maun aundre Menschen uk brinjt, äare Gow to brucken. Jo. Daut dee seenen dan, daut du eene Gow hast un daut du waut met dee deist, un dee denkjen, ekj hab uk eene Gow, ekj well uk waut. Un wan Bloomen plaunten ooda kranke Menschen besieekjen. Oba daut vondoag dän Dach kjrieech ekj eene Sach, woo väl jleew wie nich, daut Gowen sent bloos dise Sachen, wua du väaren räden deist, wua du en een soon Programm aus dit räden deist, ooda wua du väaren sinjen deist, ooda een groota Footballspäla best. Aules soo waut to seenen es, daut jleew ekj, daut sent Gowen. Oba waut kaust du noch fa Gowen haben, toom Biespel? Hab jie irjent Biespel? Waut du sajchst, na, soo krakjt dit Bloomen plaunten. Du foascht maunchmol opp bie een Hoff verbie. Daut sitt soo wundaschmock. Daut es werkjlich eene Fru ooda een Maun ooda eene Persoon, dee fa dän oabeit, dee haft dise Gow, daut dee Bloomen bleien, daut dee eefach schmock sent. Ooda uk eene aundre Sach, toom Biespel, waut ekj moakj, wan ekj no David un Sieglinde toom Tereré foa, dan, wie sent goode Frind, un dan opp eemol steit David opp un jeit irjentwua waut, bloos waut holen. Un wäarent däm frajcht Sieglinde mie eene Froag un ekj fang aun to vetalen von mien Läwen. Un nohäa hab ekj soo waut, waut veleicht waut schwoaret wia, waut ekj nich mol aun jedocht haud, daut daut soo schwoa wia, oba ekj haud daut irjentwua aufjelot. Un dan doamet deed mie daut opp eemol väl leichta. Un du hast dan doa diene Gow kunt uteewen. Jo, un daut es eene Gow unja däm Terere. Jo. Aulsoo unja däm Boom, jo, met Terere. Toom horchen un dan kjikj em aundren sien Läwen, aulsoo eefach däm daut Jefeel jäwen, daut du kaust räden. Jo. Un ekj jleew, de Church, es de Jemeent, de Menschen doabennen, dee sellen soo väl Leew haben to de Jugend ooda de Heranwaussende, waut äare Gowen utproowen, soo to sajen, daut see dee oppnämen, met Fäla woaren jemoakt. Un foaken sent Menschen soo, ach, ekj hab waut doamet jedonen, ooda hab een Fäla jemoakt, ooda miene Kjinja sent enne School, dee paussen nich mea opp. Un soo, un dan woaren see oppjäwen. Jo. Oba daut eena dee met Leew dan nemt un sajcht, okay, ekj kaun die veleicht halpen un whatever, jo. Ooda wan du wäm hast un dee sajcht, ekj well sinjen, dan deit daut ieeschte Mol faulsch. Un dan, oba doa sent wie aus Kjoakjmenschen jefroacht, daut wie eefach daut oppmoaken. Aus een Doot. Jo, un wan maun soo denkjt, Jesus wia selfst nich een Senja, ooda dee stunt niemols irjentwua ver Menschen un räd. Dee prädicht biem Setten ooda irjentwua em Schepp emma. Jo, un daut wia siene, doa wua hee wia, jo, doa prädicht hee. Jo. Wie haben aule Gowen, jieda Mensch haft Gowen opp dise Welt. Kjeena kaun sajen, hee haft kjeene Gow. Wiels Gott haft ons dee jejäft. Un well wie dee brucken fa dän Harn, un ekj mucht die Moot moaken, läw eefach fa dän Harn un de Gowen, wan du met am toop läwen deist, dee woaren doa toom Schien komen un daut hee dee kaun fa sienen Säajen brucken. Muchst du jesäajent sennen, leewa Jugendlicha. Dit Program woat en Bolivien produzieet. Wan du Froagen ooda een Thema hast, dan schriew ons no ons Facebook von Ekran ooda schriew ons een E-Mail no ekran@gmail.com.